Rangsangni takok song tei bukok song norok nai tongo kok awai TV channel no ang tongo norokni takok RK Deborma haike rangsangni takok song tei bukok song norok ani o channel o ketal takok haikaba ketal bukok ngoi tongkha hinke norok kaisa subscribe khairinani ta pogwai jadi heka faidi tinini o koklam pandani bukhago thanglene tinini kok tomarok ungkha joto no dipor kaham ani si konsa video ni bisingtei angke bono sejana bo thangye ke bono yasi shorna bo thangye haifano niya sanjo jora wo sini tiprasani ingui jati da pohor bai da bisali mokol muktui nugui belai ke no kha khamka abagui se phayo so chini da pohor bai da bisal bkhau do khonangna bo kokno tanga ingke kogono sajago Musuk kwthwi no khocha kahangke dud masabo borok kwthwi no khocha kahangke khontai masabo kokno nangui tongkha tabok 100% ni bisingo 1% si hamya sanaile tongnai nini samung kaham khalai thani kebeng mung kabang mano phaine aiphono tei bad baki joto kabang mati prasa joto okra sakra cherai khunai joto hamjago chini da pohor baita bisal no tei chini da pohor baita bisal kabang kedegma sal romoi chini ti prasa saya su ya ro tei sa khamya treatment khlaijak mai ya rang su ya aba hairo kabang mano chuba chu khlai phaibo phiaba tini chini bukungno suba thaniwo tamo buthaiman kha borok khorok noino lasi mung rojaka allegation rojaka buthai ka hamman kha abagui bukha khamna bukokno haifano dara ang noro no koinani muchungo norok khorok noin kha chini jati se chini tipra sarok jeba khoroksa sa khamyangui kalai tongkha ke rang kuri treatment khlaijagui mani yangai tongkha ke chung puilawo da pohor bita bisal honai se mung ma khulayo so aboni bagui no chini khorok ni dara no ang koyo khoroksa khorok ni chukli bai chung je sa khambia ungja su ya no kuni borok rok chung da pohor honai asamung tongmani asamung non rok lama kasaro ta yakar laijati 100% no 1% hamya sanai tongo tebe bad baki joto hamjago chung logewo tongo dara song nirok samung khlai thani chung support tongo logewo tongo tei chung hai kabangma rugi ungnai rok no treatment khlai thani subasu khlai thani wo dara lama kasaro taba thangdi chung nango nirokni sampli chung nango nirokni subasu so aboni bagui no dara norok khoroksa khorokni ni chukli bai chung bemar manja kabangma no tongo chini tiprasani bisingo tabo kebo ba kabangma si kalaijak tongo bisna do aro ni bisingo chini bukuk hasina abo to belai no khatungja khamsine hunai ki aboni pore chini bukuk remi debor ma bo bhaino busuk se khakamung kotor tongo bini mokol operation khlaina bagui chini da pohor help khlaine telangui abo hayuni busuk se ma kotor tongmani aro ni bisingo ang bo khoroksa patient ang bo dara norok no asawi tongjawo ang treatment khlaithani suba sumana hinai aboni bagui dara norok boini chukli bai norok ni samuno tamu thagri thangba